Mayap a yabak pu kekayu ngan. Iyabe tala pu reng makatuking intensyones keng banal a misa. Kapasalamatan para kari Alanigue and Torno family, Amelita D. Ballecer, Doktor Conrado Ballecer, Qui and Pitang Narciso children, Five Sister Manansala family, Emer and Lydia Paras, Jermaine Charles de Mesa, Walter Steger, Annabel Steger, Rowana Marie Paras, Ronald and Jamie Ann Pino, Ronaldin Amor Aguila, Carlo Anthony Tirona, H&J Chocolates and Groceries, Sam Ambas Junior Jewelry Shop, Joan Salazar, Vicente and Lynn Pinlac, Maria Nicole and Elizabeth Pinlac, Benita and Celine Pinlac, Ronald and Jamie Pino, Corinne Isabel and Ron Inigo Pino, Manusig family, Amari Tolentino, Anunciacion family, Maninang family, Tanhueco and Enriquez and family, Remy Agliam and family, Elena Bacal and family, Arsenia Bacal, James Larsen Francisco, Lori Bulanadi, Marvy S. Macapagal, Gas Yalung. Para king kapanganakan da ri Froilan Rosary Posas, Sara G. Manusig, Trina Shirel Manusig. Para king pansariling kapagnasan da ri Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Somalio and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Shara Lynn Pasion, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Alvin Ombrog, Merly De Leon and family, Jose Carlos B. David, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MAJR Enterprises, GKM Dialysis, Marcelina Reyes, Mariette Pasion, Basilio Tan and Pino family, Estela Maninang, Tay and Ace, Jan and Rachel, Bernadette Enriquez and family, Arcilia and family, Rosana Santiago family, Nora Sanggalang, Joel, Colleen, Aiden Coronel, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Lou and Ed Paras, May Sunida and family, Seng and Gadi family, Jairus Seng. Para king safe travel da ri Ivy Sikat Andaya, Gwinnett Alendri Andaya, Amira Gabriel Andaya. Para king malaguang kapaldanan da ri Macbeth Torno, Edith Mercado, Marian Nelmida, Consolacion Fernando, Ricardo Fernando, Perlita V. Lopez, Maria Nazareth B. Lopez, Gabriel Angeli Lopez, Edsel Fernando, Marilu Masil, Adrian Maniti, Drew Modesto, Chito Maninang. Pangadi tala naman pu reng kaladua da ri Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Josefina Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Constancio, Escolastica, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Geraldo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Dean, Lucia David, Agida, Maximo, Pepe, Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Justa de las Alas, Rufo Aguirre, Ricarda Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Biring Daniel Sanchez, Lucy Manlapas, Jose Dante Sanchez, Belen Helacio Pangilinan, Gabriel Paras, Amando Garcia Sr., Rosario Garcia, Alejandro and Lucila Pinpin, Diosdado Perez, Luis Siapenco, Carlos Ocampo, Remedios Ocampo, Delfin M. Garcia, Azucena Evangelista, George Evangelista, Arthur Evangelista, Pasita Gomez, Ignacio Gomez, Catherine Joy Lozano, Serampio, Ana Bolena and Guillermo Lasatin, Thomas Elms, Carlos Garcia Jr., Felicima Carbungco, Gregorio Carbungco, Siriaco Valencia, Jose Manuel Valencia, Maria Laigo, Marvin Gadia, Weiner Nepomuceno, Gertrudes Songco, Carlito Garcia, Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Ernesto Muldong, Dominador Muldong, Vicente Maria, Pablo Tan, Ireneo and Juanita Basilio, Roman, Oding and Rolando Cuenco, Efren and Miling, Noel, Arnel and June, Nestor Anunciacion, Jennifer and Marilyn, Efren Enriquez, Abel Tanhueco, Diosdado Calara, Edmund, Rebecca, Maxima Yabut, Macario Yabut, Arsenio Bacal, Melanio Garcia, Patrocinio Garcia, Erlinda Cordel, Irene Policarpio, Benjamin Sanchez, Rolando Santiago, Regina Santiago, Raymond Santiago, Marcelina Peco, Ricarda Sabala, Beth Arcilia, Almar Pangilinan, Francisco and Modesta Granda, Erlinda Pison, Honorio D. Sarmiento, Bong Dungca, Eugenio S. Mercado Sr., at ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni i Reverend Father Rafael T. de la Cruz. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, ing sala ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, ngeni ing katataulian na Domingo ning liturhiya, pagmasyan taya ing kapiestan na ning solemnidad nang Kristong Ari ning metung sikloban. Balu yu pu ing piesta ngeni, e ne man pu maluat, bayu ya mu pu ing piesta ngeni. Inyang panaun da reng dictator, panaun da ri Hitler, ampo reng Mussolini. Itang Papa, aisip na na mag-celebrate tamung fiesta na ning Kristong Ari. Uling bukud mu ing Ari, wa pin ing Ginu tang Jesucristo. Ala nang aliwa pa. O yan. Makanyan ya pu megumpisa ini. Nya pin buring sabian ning fiesta ini, papasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan king Ginu tang Jesucristo, na ing kekatamung Ari, ampo ing kekatamung Ginu, ala nang aliwa pa. Antimong pamagsadya tamu kaniting banal a misa, ganakan tala pamusisyan ding meging kasalanan tamu, manyad tangan patawad. Yukas tang miyagnanagnan ing kapanisyan, magumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan, uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpang lubus masikanan, Dios ding lugud, binangun me ing Ginu ming Jesucristo ibat king kamatayan, painturu king bie. Mitmung ningning king ligaya anting ari ning anggang lelangan. Buklat mu ring pusu mi, timawa me metung yatu ban magsaya ya king kapayapan na, ban ligaya king kayang hustisya, at mibie-bie king lugud na. Tipunan me ing metung ketawan kang Jesucristo ing kekang Anak, a ing kayarian na makayagum ya keka, at king Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing Ginung Dios nganang sinabi, Aku mismu ing sumese king kakung kawan, at ala kung paburen mawaglit metung man karela king kakung panimanman. Nung makananu ing metung a pastul, ala yang paburen mipampanan king keyang panimanman, neng makatalakad ya busal ding tupa nang makakalat king pastulan. Makanyan ku la namang e ikawang king kakung panimanman ding kakung tupa. Iligtas ku la, nukarin la pa man mipalpal, king oras ning makapal a ulap at king oras ning dalumdum. Aku mismu ing magpastul karing kakung tupa. Aku mismu ing tumaid karela king karelang pipagpainawan. Ing Ginung Dios, ya ing magsalita. Panintunan ke ing mebating, ibalik ku la ring melili. Aptasan ku la sugat detang sugatan, at patabang ku la retang payat. Ingatan ku la ngan ding mangataba at masikan a katawan, maging metung kung tune pastul karela. Dikil naman kekayu, kakung tupa, ing Ginung Dios nganang sasakulan ke ing metung at metung kekayu. Ikawane ko ring mayap karing marok. Ding tupa, ikawane ku la karing kambing. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanu man. King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? King makapasno danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan, tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangaku. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalan ku. Buntuk ku keya yang lalanyan, tula ku e pakanyan-kanyan. Bawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabibie ku, at king bale ning Ginu, manuknangan ku, king kapilan pa man. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pamamasang ibat king mumuna nang librung San Pablo karing tau Corinto. King katutuan sinubli yang at ya ing katunayan, king ding mete subli la namang mie. Uling nung mananu king kapamilatan ning metung a tau, dinatang ing kamatayan. King makanyan mu namang paralan, ing pamanyubling mie datang king kapamilatan na ning metung a tau. Uling keng pangayagum ding tau kang Adam, mete la. Keng makanyan mu namang paralan, ding tau subli lang mie, uli ning pangayagum da kang Kristo. Dapot ing balang metung king sarili nang kabilian, i Kristo ing mumuna karing sabla. Kaybat datang makayagum kang Kristo, king oras ning keyang panyatang. Kaybat na nita, detang na ing kawakasan at sakupan na lang Kristo ring sablang mag-ari, manungkulan at makikayupayan at ibie ne ing kayarian king Dios a Ibpa. Uling sukat yang sumakup i Kristo anggang e na la asambut ning Dios ding sablang kasalang na, at ibili lalam nang upaya. Ing katataulian a kasalang a sambutan na, ya ing kamatayan. At potang ding sablang bage mibili la lalam nang pamanyakup Kristo, ing Anak na mismu kanita, ibili ne ing keyang sarili lalam nang upaya ning Dios, a mibili king sabla lalam nang upaya, at ing Dios ya ing lubus mag-ari karing sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Nuan ya ing magmana king kayarian nang David a ibpa tamu, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Potang datang ne ing Anak na ning Tau, antimong aring makamal at ding sablang anghel kambe na, lukluk ya king mal a trono. Mitipun la arapan na ring sablang tau ning mabilug a yatu. Kanita, pikawanyan na la karing aduang tapuk, antimo nung makananu ing pastul kakawani na la ring tupa kareng kambing. Ibili na la king dane nang wanan ding tupa at ding kambing king dane nang kaili. At sabian na ning ari karing atyu king dane nang wanan, "Munta kayu keni, ikayung pepanuanan na ning Ibpa ku. Munta kayu keni at tanggapan ye ing kayarian a misadya para kekayu ibat pa king pangalalang ning yatu. Uling meranup ku at pepakanan yu ku, mauk ku at pepainuman yu ku. Metung kung dayuan at tinggap yu ku karing pibale-bale yu. Lubas ku at pepaimalanan la kayu. Mesakit ku at liningap yu ku. Atyu ku king sukulan at delawan yu ku." Pakibat da kanita ring taung makatuliran, "Kapilan, Ginu, ing ikit da kang danupan at pepakanan da ka, o mau at pepainuman da ka? Kapilan da ka ikit metung a dayuan at tinggap da ka karing pibale-bale mi? o kaya lubas at saka ra ka pepaimalanan. Kapilan da ka ikit, mesakit o atyu king sukulan at saka ra ka delawan. Nganang mekibat ning ari karela, Ing katutuan, sabian ku kekayu, king kapilan man depatan yu iti king metung kareng pekakalulung dili kareng kapatad ku, kanaku yu depatan. Kaybat sabian na karetang atyu king dane nang kaili, Lumayu kayu kanaku, ikayung misumpa, munta kayu king alang anggang api a misadya para king diablo at karing anghel a kampung na, uling meranup ku dapot e yu ku pepakanan, mau ku, e yu ku dininan inuman, metung kung dayuan dapot e yu ku tinggap kareng pibale-bale yu, lubas ku, dapot e yu ku pepaimalanan. Mesakit ku at atyu ku king sukulan dapot e yu ku delawan. Kanita, tumutu la kaya, Kapilan, Ginu, ing ikit da kang danupan o mau o metung a dayuan, lubas, masakit o atyu king sukulan, at tinggian da kang sinopan? Ngana kanitang mekibat karela ning ari, Ing katutuan, sabian ku kekayu, kapilan man pikaitan yeng sinopan ing metung karening pekakalulung dili, aku ing pikaitan yung saup. Deti uli nita, mitabil la king alang anggang kaparusan, dapot ding taung makatuliran, ipunta la king bie alang angga. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Palage ku pu ita ngan atin tamung paboritung bersikulo o kapitulo keng kareng ebanghelyo. At ini pin Mateo chapter 25, verse 31 to 46. Metung ya kareng paboritu ku. Deng pu makiramdam kanaku after 4 years, siguradung nung keng pabulan, sabian ke ini, "Balu yu bakit?" Kasi pu, wa pin ing testing ini, wa pin ing final exam. Nung mipasar tamu o ali. Ing pisasabian pu, ing kaligtasan, e. Nung miligtas tamu o ali. Anya pin, atin tamung sabian kaya, keng potang timo keng board exam. Na kaya atin pin mag-complain, na kaya atin leakage sana. Balu ing leakage. Para tang e mikibalu keng leakage, sine man keng kaya ini. Ino makareng gripo ini, leakage. Bayu ka me-exam, balu mu na nung nanu ing kutang. O, yan, ha. E kaya mikaka-leakage pin, e. O ini pu, leakage ya ini. Balu ta na nung nanu ing final exam tamu. O, neng pota, e ta pa mipasar. Wa, balu ta. E ka pa mipasar. So, in other words, ing final exam, makanyan ya pu. Mukum ya ing Ginu, kumana katamu. Agpang keng pepakit tamung ganaka o lugud kareng pekamalati kareng kapatad tamu. Ka-clarify ke pu ne, pota, kareng pekamalati kareng kapatad. Pepakit mu ing lugud mu, tutu pin, pero ini pin, pekamalati, atin ya pa e, pekakalulung dili kareng kapatad tamu. O, ita pu ing final exam tamu. Nanu kaya, mipasar tamu? O, yan, ha. Anya pin, ana pin Juan de la Cruz, Saint John of the Cross. Ana, in the evening of our lives, ana, we will be judged by love. Atin pung kanta, pepakanta ke kareng choir, kari Jerry, Fill the World with Love. Itang title na. Kasi ketang ending na, keng ending na, ing kutang, "Did I fill the world with love?" Oneng kulang ya pa murin. Uling nini, deng pakakalulu, ilang papansinan ning Ginu tang Jesucristo. At aliwa mu ita, ana, nung depatan yu ini, ana, depatan yu kanaku. Ana ning Ginu tang Jesucristo, ining makapagmulala. Nung dinapat kang mayap, depatan tamu king Ginu. Nanu ing sangkan obat i Saint Mother Teresa? Potang atin yang gagawan mayap, potang lilingapan no reng masakit, nang kaya, pasalamat la kaya, ana, no, ana. Aku ing dapat pasalamat. The reason is that, atyu keni, ana, uling, thank you for giving me the privilege, ana, to serve you. Uling depatan yu kanaku, ana ning Ginu. At ana pa, thank you for allowing me to be saved. Ya pin pasalamat. Uling balu na, potang atin yang sosopan a kakalulu, wa pin ing kayang kaligtasan. Nung apagmasan ye pu, isipan tamu, last judgment, ana. Pero ing tutu na nini, e pu last judgment, e. Bakit? Kasalukuyan a bie. The way we live our life. Itamu pu ing mag-judge keng sarili tamu. Ing tutu na nini, uling itamu ing gagawang mayap. Itamu ing kikimut. O, yan, ha? So, sana pu, ing kekatang kasalpantayanan, mayagit ya keng kekatamung dapat a mayap. At sana lalu tang mikapusu kareng pekamalati, kareng kekatamung kapatad. Ala ne pu kanita. Tuknang na ku, kami bakit? Dapat tamung gawan. Ing magsalita kasi, pekamayan dili, e. Oneng, nung pakit tamu, na masakit. Pekamalating dili kareng kapatad tamu, pekakalulu. Kaya isip ku, at pagawa na ning Ginu ini? Bakit? Uling ing kalulu, e ne abalik itang gewa mu. E ne abalik itang ganakang pepakit mu kaya. Ing Dios ya nang bala kanita. O, yan, e. So, sana mayakit ing kekatamung bie, timung Kristiano, keng kekatamung papakit a lugud kareng kalulung dili kareng kapatad tamu. Talakad ko pu ini, pasyag tamu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, Pingagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo para karing sablang mangailangan, king kekatamung pamakidamayan at lingap para karing mitagulaling king karelang sarili, karing kalulung dili at para karing tatakut misangkut kareti. Pakibat, Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Para karing sablang mebating king dalan ning bie ra, yaklis mi kekang gawan meng matulang tanggap karela ing Santa Iglesia, at ibie na ka karela ing mayap mung balita bang mikasangkan lang mie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Kayabe ring sablang taung mitabi karing pibale-bale ra, ring dakal a biktima ning gera at kaguluan ding memalen. Kayabe ring anggang taung manuknangan karing bansang dayuan. Yaklis mi keka, mikamayap la sanang pilubluban ding tau karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Kayabe ring sablang daranup king pamangan, ding sablang kakau king katuliran. Kayabe ring anggang magnasang makataung dangal, yaklis mi ing damdaman mi ya sana ing siwala mu karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Kayabe ring sablang lilingap karing masakit at ating kapansanan. Kayabe ring doktor, nurse, parmasyutiko, kumadrona, yaklis mi ing akilala ra ka sana karing mangailangan mamu at malugud a pamaningat. Inya ngaming manalangin. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Kayabe ring anggang makasukul pauli ning matibe rang kapaniwalan. Kayabe ring mipasakitan, ding sablang bihag ning karelang sama, ning karelang kasakiman o king karelang kabiguan, aduan ming itimawa mu. Inya ngaming manalangin. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ding siwalang kaklis kekami, ding matang manigapu kekami, akilala ra ka sana karela, O Ginu, at luguran da ka kapamilatan da, maging malapit ka kekami, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Kapatad, manalangin tamu, ing kaku at kekayung daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, daraun mi keka ing sakripisyu a kapamilatan na, pakikasundu ne ing anak mu king metung ketawan, pagdala ne sanang pamisan metung at kapayapan ing yatu, adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, a lubus mayupaya. Tilduan meng talapagdaun ning metung a yatu ning kekang Anak a Ginu ring sabla, linyan me king laru ning kaligayan, tanda na ning alang kapupusan mung pamangilala kaya. King gimpanan nang pamagdaun king krus, ing dalise talapagugne, ing ginanap king kaligtasan mi, ing sinakup king metung yatu, king kayang pamagari king sabla, pepakilala na ing tapat mung karangalan ban aibie na ing bie mu karing sabla, at layun ayampang ne keka ing kayarian alang kapupusan. Kayarian na ning katutuan at bie, kayarian na ning grasya at kabanalan, kayarian na ning katuliran, lugud at kapayapan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya, lan makiabe king alang tuknang dang pamekapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi, pabanal mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami malalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti kayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, binie ne ing kalis kareng kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti kayu ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mung daranu mi keka, ating tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Pakumaba ming pagamuan kaming ansanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, inipunan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung a yatu ban miganap ya king lugud. Ing kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Lawan mu ke karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, makayabe ning Nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol, at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kayabe ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, ing mangga man king alang angga. Kapatad, manalangin tamu ngan ngeni king Ibpa tamu karing amanung tiru na ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. King kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu, masaba balikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Kapatad, pakit ta ngeni mikakalmetung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Ini na. Nyo ing Kordero ning Dios, milako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Lukluk tangan pa mu pu, magrasyang abak pu kekatamu ngan. Ngeni pu maganap ya pu ing pamamandisyun kareng bayung EMDC ning kekatamung Apo Shrine. Ausan ke pu ing Apo Shrine EMDC Coordinator, i Brother Rex Villanueva. Archdiocesan Christ, Our Lord of the Holy Sepulchre. Among ila pu ring mig-seminar 3 bulan keta king Assumption, dening bayung energetic members. Ila pin pu ring makatuki. Brother Ariel Policarpio. Brother Ariel, Brother Rene Malig, Brother Jun Di Marocot. Salamat. Ita pu, lu lang magsilbi keng kekatamung shrine, ha? E la pu pang Miss Universe deni. Sana maging matula la keng karelang pamag-serve, at sana maging pilimbawanan la keng bie da antimo Kristiano, agyang nukarin la. Ngana pin ning Ginu, if you want to be the greatest, sana you serve. Yan. Manalangin tamu. Dios Ibpa mi, bendisyunan reng kapatad ming atyu keting maindakat antimo EMDC, king kekaming shrine, panalan sana parati mung antabayanan, dinan mung dakal a saup o grasyang kailangan da, ban maging manatili lang tapat keka ampo king karelang katungkulan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Congratulations, ha? Palakpakan tala pu. Dali na kanya. Talakaran mu lang. Talakad ko pu. Manalangin tamu. Ginu, pikalub me kekami i Kristo, ing Ari ning metung lelangan, bilang pamangan para king bie alang angga. Saupan mu keng mibie-bie agpang king kekang ebanghelyo, at idala mu kami king tula ning kayang kayarian, nung nu ya mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Atin ta pung makuyad a benediction, ampong makuyad a prasyan. Siklaud tamu. O salutaris hostia, et animalis hostium, plena plenum hostia, laudabur te auxilium. Unit in hoc et Dominum, si sempiterna gloria, civitam sit termino, nobis tollent in patria. Amen. Mipuri at misamban ing Santisimo Sacramento king altar. Mipuri ya kapilan man. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing pamamatawad mu kekami king sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Mipuri at misamban ing Santisimo Sacramento king altar. Mipuri ya kapilan man. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni't ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Mipuri at misamban ing Santisimo Sacramento king altar. Mipuri ya kapilan man. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ning ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. King katahimikan ning kekatamung pusu, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Pamagtagulaling kang Kristong Ari. Kayumu-yumuan ne Jesus a menatbus king meto ketawan, lawan mu kami king maragul a kapakumbaban, makasiklod king kakamal-kamalan na arapan mu. Ike ngan lubus ke ngan keka, at bisa na ke man maging lubusan keka. At ban ting upayang makapibie-bie kekami king tapat a pamikiagum keka. Ike ngan, kusa king magtagulaling ngening aldo iti, king pusu mung kakamal-kamalan, king maragul a keyalan palad, dakal la pang tutu ding e makakilala keka, at ding aliwa naman sikwil da ka, at pepainggulutan ding kekang kautusan. O Jesus, mapamakalulu, lunusan me sa pu ing metung at metung karela, at ilapit me sana agad-agad king pusu mung kabanal-banalan, maging ari ka, O Ginu. E mu karetang anak mung tapat, a kapilan man e pa kinawani keka, nune mu naman karetang anak a bulagsak, a pepaimburis mu at tinikus keka. Daptan mu sa king mibalik nong miyuman king pibale-bale nang ibpa ra, ban e la mate danup ampon kalipitan. Maging ari ka naman sa karetang keka dinayu, pauli ning kamalian a pauli na kaya ning pamakisala. Teran mu sa yatad king dalan ning katutuan, ampon ning metung mung kasalpantayanan. Ban keta, e na binang lambat maging metung ne mu ing kawan. Lalam ning pamamahala ning metung mung pastul. Pakamalan me, O Ginu, ing kekang banal a kapulungan, matibe kalayan, at iligtas me king sakuna o nanuman kaligaligan. Ipanabang mu karing sablang bansa ing karatunan king pamibie-bie, layun daptan mu sa ing misumangid nang panig ning yatu, king ala nang aliwang siwalang maramdam, nune namu ing mipuri at misaplala ing dibinung pusu, a panibatan na ning kaligtasan mi, at makaligaya keka ngeni at kapilan man. Amen. Panalangin para king kapayapan. Ginung Jesus, Ari ning kapayapan, at pagsakdalan ding maliligalig. Lalapit kami king banal mung arapan, ban manegapu at manyawad lunas king balisa ming yatu. Ilisya mu kami king nanumang karokan ning terorismo. Itanam mu kekaming lugud at ing pamanggalang king matulid ning balang metung, at ing kapibabatan king kasakitan. Ban akulait mi misan a aldo karing sabla na suluk ning yatu. Migluid ne i Kristong Ari king Eukaristia, Ginu ning banua at yatu. Amen. Restet fides supplimentum sensuum defectui, genitore, genitore, lausus tentitatio, salus, honor, virtus quoque sit et benedictio. Panem de caelo praestis Deis. Omne delectamentum mense habentem. Oremus. Deus, qui nobis sacramenta mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribi quaesumus, ita nos corporis sanguinis tui sacra mysteria venerari, fruitionis tuae fructum in nobis suscitare sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Banal a Espiritu, ing Parakleto. Mipuri ya ing Banal a Espiritu, ing Parakleto. Mipuri ya ing Imunan nung Degulan Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu namung dagulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing banal a e musingan nang pangakagli. Mipuri ya ing banal a e mu mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing maligayang pangauli na banua kaladua't katawan. Mipuri ya ing maligayang pangauli na banua kaladua't katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri ya i San Jose, ing kawagasan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kawangas-wangasan nang esposo. Mipuri ya ing Dios karing kayang angeles ampong santos. Mipuri ya ing Dios karing keyang anghel ampong santo.